Ban Traha, un inisiativa di Ministerio di Asuntonan Sosial i Labor, a entregá sifranan di personanan riba bijstand ku a reintegrá nan mes den merkado laboral. E sifranan a resultá satisfaktorio, kual sin duda algun ta un bon notisia pa gobièrnu. Departamento di Asuntonan Sosial i tambe Departamento di Labor ta satisfecho ku awor por bisa ku tin menos hende riba bijstand i ku e proyekto Ban Traha ta dunando su frutonan. Komo Minister di Asuntonan Sosial, pero tambe komo Minister di Labor, e link, e relashon entre dos ministerionan aki a fortifiká, a yega na un protokòl entre Departamento di Asuntonan Sosial ku Departamento di Labor, pa asina nos por pusha hende bèk den merkado laboral. Hendenan ku por, hendenan ku ta apto pa traha i ku ke traha. Naturalmente nos ta ofresiendo un trabou i minister a anunsiá ku pa òktober 2015 e kantidat di persona menos ku ta kobrando un bijstand ku a reintegrá den merkado laboral ta un total di 309. E 309 personanan aki, famianan aki, ku no ta risibiendo bijstand na e momentonan aki, ta signifiká tambe alrededor di 3 mion florin menos ku ta wòrdu duná na sociale uitkering aki òf bijstand, di manera ku ta konosí den nos komunidat. I esaki naturalmente tin su efekto tambe pa e finansa públiko di gobièrnu. Kada persona mester ta konsiente ku drentando bèk den merkado laboral no ta solamente bon pa kaha di pueblo, pero tambe pa nan propio kartera. Personanan ku ta reintegrá bèk den merkado laboral, persona ku awor ku ta aktivo den merkado laboral tambe ta risibí un sueldo, ta risibí un suma ku nan ta paga bèk, por ehèmpel, impuesto, i un plaka ku ta draai bèk den ekonomia, ke men pa e persona e un win situatie, pa gobièrnu ta un win situatie, pa finansa públiko ta un win situatie i pa merkado laboral ta un win situatie, ku nos ta papiando un win-win-win situatie, pa lokual ta trata e proyekto Ban Traha. Nos ta kontinuando ku e proyekto aki. E periodo nos dilanti keda trata na impulsá, motivá esnan ku por traha pa sali for di e kultura di risibí e suma aki, e un suma hopi biaha chikitu, 400, 500 florin, pa bai un empleo ku por duna 2.000 florin, riba 1.800 florin, ke men pa mes ta impulsá. Lei ta stipulá e maneho di bijstand i na e momento aki tin kontrolnan èkstra fuerte andando pa tur esnan ku ta hasiendo òf tin pensá di hasi algu kontra lei. Nos a tuma nota ku den e grupo aki tin un kantidat di personanan ku ta hayando e bijstand, pero na forma ku no ta legítimo, ku no ta rechtmatig, hustu. Pasobra bo no por traha i tambe kobra bijstand. Pa tal motibu tambe Departamento di Asuntonan Sosial a versterkt, a reforsá su kontrol, pa lokual ta trata esnan ku ta risibiendo esaki di un forma ku no ta hustu. Introdukshon di un tiplijn ta na kaminda, manera nos a anunsiá anteriormente. E tiplijn aki lo ta pa komunidat tambe por denunsiá e práktikanan aki na nos komunidat, pa asina tambe nos por sigui redusí gastunan ku eigenlijk no ta hustu ku e belastingbetaler, pagadó di belasting mester paga. Pa bin na remarke pa haya bijstand, un persona mester kumpli ku tur eksigensia di lei. Pero banda di esunnan ku no por traha, tambe por ta haya esunnan ku no ke traha. Di kual esakinan, tambe ya ta hayando debido atenshon. Un persona ku no ke traha, pero ta pertenesé na reserva laboral i no ta kumpli, no ta kooperá ku loke DPL ta ofresé, tin medidanan ku ta wòrdu tumá. E medidanan ta preskribí den lei. Dus ta simplemente un kuestion di si ta resultá ku e persona ta nenga un trabou ku ta adekuá p'e, por ehèmpel, e ta bira un e ta un korting riba su bijstand. E korting ta e berekening ta vast, dus nu e no ta kon ta e ta unu ku ta ankrá den lei, e ta preskribí. Kier atvertí un i tur ku esnan ku ta aktua kontra lei, lo tin konsekuensianan ku ta sigui. E meta final di e proyekto Ban Traha ta pa reintegrá mas hopi persona posibel bèk den merkado laboral.